aton requirements, diri kita makakadto ha ibang bansa. Parehas man gihapon ha eskwelahan. Waray ngani kita mga requirements, labi na an PSA, kay amo na it ginkikinahanglan yana. Magkikinulit gud it maestra or teachers. So, amo iton gihap, mga kasangkayan, nabatian na naton an syahan. Pagtuo una, ikaduha, pagbasol han aton mga sala, ngan yana, amo na inin pinakaimportante gihapon. Usa nga importante gihapon, amo an bautismo. Aton basahon an John chapter 3, verse 3. Nagbaton hi Jesus, "Susumatan ta ikaw han tinuod, waray tawo nga makakakita ha ginhadian han Dios, labot kon matawo na liwat hiya." Matawo na liwat hiya, mga kasangkayan. Karuyag sidngon matawo na liwat hiya, waray ngani kita plano nga magbag-o hit aton kinabuhi. Waray ngani kita plano nga ibahon na naton an aton kinabuhi, bag-ohon na naton. Diri gud kita makakakita ha ginharian han Dios. Ngan ha verse 5, ano siring? Nagbaton hi Jesus, "Susumatan ta ikaw hin tinuod, waray tawo nga makakasulod ha ginhadian han Dios, labot kon matawo hiya pinaagi han tubig ngan Espiritu." So, amo ini it aton hisgutan yana, an bautismo ha tubig. Kay siring didto, gawas nga an tawo, "Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." Diri hiya makakasulod ha gingharian han Dios. So, ano man ini, mga kabugtoan? Maaram pa kita, mga kasangkayan, kon hin-o la it makakapabag-o ha aton? An Dios la kon aton hiya karawaton ha aton kinabuhi. Kay hi Jesus Christ kumadi para pagtalwas ha aton. Aton basahon an Mateo 1, Kapitulo 1, bersikulo 21 ngadto ha 23. Nasiring ngadi, "Mag-aanak hiya hin lalaki, ngan pagngangaranan mo hiya nga Jesus, kay magtatalwas hiya han iya katawhan tikang ha ira mga sala." Nahinabo ini nga tanan basi matuman an iginyakan han Ginoo pinaagi han manaragna nga nagsiring, "Magbuburod in usa nga uray nga daraga ngan mag-aanak hin lalaki, ngan tatawagon hiya nga Emmanuel, nga karuyag sidngon, an Dios aanhi upod ha aton." Mga kasangkayan, an Dios mismo sumulod ha taguangkan ni Maria. Kay karuyag sidngon, Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin. An iya Espiritu sumulod ha kan Maria tiyan. Nagburod hi Maria nga amo na ito hi Jesus Christ para ano? Pagtalwas han mga tawo. Kay ano pagtalwas? Kay, mga kasangkayan, may kadelikaduhan. Ano man ini nga kadelikaduhan? Basaha an Roma Kapitulo 6, bersikulo 23. Kay an bayad han sala amo an kamatayon, kundi an libre nga hatag han Dios amo an dayon nga kinabuhi dida ha pakig-usa kan Cristo Jesus nga aton Ginoo. Ngay-an, mga kasangkayan, amo ngay-an nga ginahanglan kita hin manluluwas, kay kita nga tanan mamamatay. Duha nga klase it kamatayon. Ini nga sala, tikang ini kan Adan, sumulod an sala pinaagi han usa ka tawo, pinaagi kan Adan, kay ginsupak niya an balaod han Dios nga siring han Dios, ayaw pagkaon hini nga bunga hini nga tanaman ha Garden of Eden, pero ginsupak nira, mga kasangkayan. Amo ito nga sumulod an sala. Tungod kita magpakasasala kay aton kag-anak hira Adan ngan hi Eva, kita nga tanan nagpakasala. Duha liwat nga klase nga sala. An sala nga napanunod naton kan Adan ngan Eva, amo iton syahan nga sala. Ngan an sala nga aton nabubuhat, mga kasangkayan, sumala Isaiah 59 verse 2, nga an Dios diri namamati ha aton kay puno kita hin mga kasalaanan nga aton nabubuhat. Basahan Isaiah 59 verse 2. Nasiring ngadi, "Tungod ini an iyo mga sala nga diri hiya nabati ha iyo. An iyo mga sala amo an nakapabulag ha iyo tikang han Dios, kon nagtitinguha kamo hin pagsimba ha iya." So, tungod han sala, mga kasangkayan, bulag kita nga tanan han Dios. Tungod han sala, mga kasangkayan, usa kita nga representative ngadto ha impyerno. Revelation 21 verse 8. Basa. Nasiring ngadi, kundi adton mga magtalaw, mga maglingo, mga makimalaw-ay, mga parapamatay, mga maghilas, mga salamangkero, mga nagsisimba hin mga diyos-diyos, ngan an mga buhaon. An dapit nga angay ha ira amo an linaw nga naglalaga hin kalayo ug asupre, nga amo an ikaduha nga kamatayon. So, amo ito, mga kasangkayan, an impyerno. Ikaduha nga kamatayon, amo iton siring didi ha Roma 6:23. An ikaduha nga kamatayon nga amo an impyerno. Dida nga nakasala hi Adan ngan hi Eva, tanan kita nga tawo napatay. Amo iton nga tungod hiton sala. Ngan an ikaduha, mga kasangkayan, nga bayad han sala amo an paghingadto ha impyerno. Mga kasangkayan, kay ano masiring kita? Dali masiring kita, "Waray ko labot kon mamatay ako. Bahala an Dios kon diin ako ibutang, kay patay naman ngani hito. Diri naman ngani hito makiwa. Waray ko labot hito." Pero, mga kasangkayan, susumatan kita han Dios han tinago. Una han Corinto, Kapitulo 15, bersikulo 51. Basa. Nasingadi, pamatii niyo ini nga mga tinago nga kamatuoran. Diri kita ngatanan mapatay, kundi ha tigda la maliliwat kita ngatanan. Padayon. Sugad hin kalit la nga pagpirok hin mata, kon patunggon na, Patunggon. Patunggon na an katapusan nga trumpeta. Kay ha pagtunog han trumpeta, babanhawon an mga minatay nga waray na kamatayon, ngan maliliwat kita ngatanan. Mga kasangkayan, may-ada pa ngay-an pagkabanhaw hit mga patay. Ha eksakto nga kapanahonan nga gintagana han Dios, may kapanahonan hin pagkabanhaw hiton mga patay. Kay maabot it panahon nga mawawaray na la ra an kamatayon. Bisan ka pa magbigti, bisan ka pa lumukso, bisan ka pa magsunog it im lawas, diri ka na mapatay. Kay siring ha Unang Corinto, Kapitulo 15, bersikulo 55. Basa. Hain na, kamatayon, an imo pagdarag-an? Hain na, kamatayon, an imo kamalara? Mga kasangkayan, maabot it panahon nga kita ngatanan pagbabanhawon. Mahusay na an aton lawas. Kon may diperensya an aton lawas sugad kon buta kita. Diri na kita magigin buta kon may sakit kita, waray na kita sakit. Maupay na an aton lawas kon kulang na it aton ngipon, makukumpleto na it aton ngipon. Pero mga kasangkayan, praise God, kon kita diri magbuhat han kaburut-on han Dios, hini nga steps hit salvation nga amon ginwawali ha iyo, kumpleto man ngani it aton ngipon, pero mangangagot didto ha impyerno. Kay ano, mga kasangkayan, siring pa ngani, mga kasangkayan, an iba diri natuod nga pagbabanhawon it mga tawo nga tatagan hin lawas, hin lawas nga diri na madudunot. Basahon naton para kita tumuod han Unang Corinto Kapitulo 15, bersikulo 20. Basa. Nasingadi, kundi ha kamatuoran, ginbanhaw gud hi Cristo, nga amo ini an pinasikaran nga pagbabanhawon man an mga minatay. Mga kasangkayan, bisan pa kamo mag-search ha history, tinuod gud hi Jesus Christ. Ngan amo inin patukuranan han aton pagtuo. Siring ko pa ngani, para ka tumuod nga may-ada Cristo, ngan hi Cristo naraysa nga krus, nga namatay ha ikatulo ka adlaw, ngan pagkatapos han ikatulo ka adlaw nabanhaw. Bisan nimo ubuson it imo kwarta, kay ada na pag-research, kay ada nakasalalay ha aton, kay kon mawaray ngani kita pagtuo nga may pagkabanhaw ngay-an it mga patay, magpapadayon gud kita han pagpinakasasala, tungod, mga kasangkayan, kay waray man kita makasabot nga pagbabanhawon ngay-an an patay ngan lalabog ha impyerno kon pagpadayon ha pagpamakasasala ngan kon magmatadong kaupod han Dios. John chapter 5, verse 28 to 29. Basa. Ayaw kamo hipausa hini ha tiarabot nga panahon nga makakabati han tingog an ngatanan nga mga minatay ha lubnganan, ngan magkakaguwa hira ha ira lubnganan, mabangon ngan mabubuhi adton mga nagbuhat hin mag-upay, ngan mabangon ngan pagsisirotan adton nagbuhat hin maraot. Mga kasangkayan, makaharadlok hin duro it impyerno. Kay didto ha impyerno, mga kasangkayan, siring pa ngani an ginbasa kanina, mga kasangkayan, nga kon magmatadong kita, kaupod kita han Dios. Babanhawon kita nga matadong. Mga kasangkayan, diri la ngay-an it mga buotan nagmatadong ha Dios it babanhawon. Pati ngay-an an mga magpakasasala, babanhawon. ngadto ha 48. 45 ngadto ha 48. Marcos 9. Kon an imo mga tiil an hinungdan han imo diri pagtuo ha akon, gabay nimo ito utdon. Maupay pa nga makadto ka ha langit nga utod in usa nimo nga tiil, kay han sangkap hin duha nga tiil nga ilabog ha impyerno. Padayon. Diri mapatay an ira mga ulo didto, ngan diri mapaparong an kalayo. Ngan kon an imo mata an mahinungdan han imo diri pagtuo ha akon, gabay nimo lukaton ito. Maupay pa nga masulod ka ha ginhadian han Dios nga usa la an mata, kay ha sangkap ka nga hin duha nga mata nga ilalabog ngadto ha impyerno. Mga kasangkayan, didto ha impyerno diri napaparong an kalayo. Diri napatay an ulod, ngan siring pa, mga kasangkayan, an kada usa bagan lilitsunon ha Tagalog, sapagkat ang bawat isa ay aasnan ng apoy. Baga didto, mga kasangkayan, it tawo ginlilitson. Diri napatay, kundi naabat han kasakit, magwawalwal an dila tungod han kapaso, magpupukpok han dugo han tungod han pagbasol. Kaya, mga kasangkayan ko dida kan Cristo, amo nga kuman hiya an aton Dios, Mateo 1, bersikulo 21 ngadto 23, ginbasa kanina, kumadi, mga kabugtoan, an aton Dios para pagtalwas sa aton pinaagi han kan Jesus Christ, mga kasangkayan, nga kumadi an aton Dios, an iya ngaran ni Jesus Christ, kay tatalwason niya an mga tawo ha kalibutan. Praise God. Kay ano man, papaano man, mga kasangkayan, matatalwas kita pinaagi ha ngaran ni Cristo. Hebreohanon 9:22, basahon naton. Nasiring ngadi, Hebreohanon 9:22, tinuod, sumala han balaod, nalilinisan pinaagi hin dugo an haros ngatanan nga mga butang. Ngan napapasaylo an mga sala, labot kon naunongan ini hin dugo. Mga kasangkayan, an paagi ngay-an, mga kasangkayan, para makaab-ot naton an katalwasan, pinaagi han pag-ula han dugo ni Jesus Christ. Tungod han iya pagparaysang ha krus, kay ano nga siring kita nga gumawas an iya dugo, unang-una, pagtipakadto pa la niya didto ha bukid, mga kasangkayan, nagpas-an an iya krus, pero may-ada nagsusunod ha iya, nagbabalbag ha iya, nagtatalsik an iya dugo, an iya mga unod. Ngan pagraysang ha iya, siyempre, umawas an dugo. Ngan ginkoronahan niya an tunok, siyempre, umawas an dugo. Ngan dida, mga kasangkayan, nga gusto na nira, mga kasangkayan, umuli na kay magsisirong-sirong na. An ira plano, mga kasangkayan, pagbabari-barion nira an mga bukog kay tutulo man adto hira nga naraysang ha krus. Siring nira nga bari-barion nira. Pero, mga kasangkayan, waray nira baria an bukog ni Jesus Christ kay patay na man ini. Para masigurado an iya nga sigurado nga patay na hi Jesus Christ, ginbangkaw hiya ha tagiliran, mga kasangkayan. Umawas an dugo ngan tubig. Adto nga dugo ngan tubig, amo adto an nagluwas sa aton, mga kasangkayan. Hallelujah! Acts chapter 20, verse 28. Basa. Bantayi niyo an iyo kalugaringon, ngan sugad man an bug-os nga panon nga igintapod ha iyo han Espiritu Santo, mangnui niyo an simbahan han Dios, ngan gin-angkon niya pinaagi han kamatayon han iya kalugaringon nga Anak. Mga kasangkayan, ginpalit kita han Dios han iya hamili nga dugo. Ginpalit kita. So, aanhon man naton, mga kasangkayan, pagkarawat han dugo ngan han tubig nga umawas ha iya. Papaano man nga paagi nga makarawat ta ito, mga kasangkayan? Pinaagi la ba nga masiring kita, "Ginoong Hesus, ginkakarawat ko ikaw nga akon magtaralwas"? O mag-aampo ka pirmi han aton Dios? O di kaya, mga kasangkayan, singpangan, maningkamot kita nga magbasol han aton mga sala. Pero kulang ito, mga kasangkayan. An paagi, mga kasangkayan, adi man an paagi, pamatii naton hin maupay. Buhat 8:30, 30 ngadto ha, basa la anay, sige, basa la. Kay masiring na la ako, pos. 30? 30. Dinmalagan hin pagharani hi Felipe, ngan hinbatian niya nga nagbabasa an eunuko han basahan ni manaragna Isaias. Niyan, nagpakiana hi Felipe ha iya, "Nakakasabot ka ba han imo ginbabasa?" Nagbaton an opisyal, "Oo, nanon ko hin pakasabot kon waray magtututdo ini ha akon? Ngan ginhangyo niya hi Felipe nga sumakay han karwahe sapit ha iya. Amo ini an bahin han kasuratan nga iya ginbabasa. Sugad hiya hin karnero nga gindara basi pag-ihawon. Sugad hiya hin ati nga karnero nga waray aringasa kon ginaarutan. Ginpapakaluhan hiya nga waray tagi hin katadongan. Waray makakasumat mahitungod han iya katulinan, kay natapos naman an iya kinabuhi dinhi ha tuna. Nagsiring kan Felipe an opisyal, "Sumati ako kon hin-o an hinanabihan hini nga manaragna. Hiya ba o lain ba nga tawo?" Sanglit, gin-ayusan hiya ni Felipe. Gin-asuyan. Gin-asuyan hiya ni Felipe. Sige, pause anay. Mga kasangkayan, damo ha aton it mahilig magbasa han Bible. Damo ha aton it mga diosnon nga parehos, mga kasangkayan, han opisyal o eunuko ha English. Damo ha aton, mga kasangkayan. Pero danay, mga kasangkayan, ha aton pagbasa han Biblia, diri kita nakakasabot. Ngan kinahanglan pa may-ada magpaliwanag o mag-explain ha aton. Amo ito an nahinabo, mga kasangkayan, han opisyal. Sanglit ginsaysayan hiya ni Felipe kon aanhon nga paagi or ano adto an karigsigon han pulong ha Biblia nga usa nga karnero nga ginaarutan nga waray la uro aringasa, ngan ito nga karnero gintamay ngan ginpatay pa gud, mga kasangkayan. Basahon naton, mga kasangkayan, an sunod na verse. Sanglit gin-asuyan hiya ni Felipe nga maupay nga sumat mahitungod kan Jesus, tikang gud dinhi hini nga basahan han kasuratan. Samtang nagpapadayon hira ha dalan, inabot hira hin dapit nga may-ada tubig, nga nagsiring an opisyal, "Ini na in tubig, ano pa man in nakakaulang hin pagbautismo ha akon?" Nagsiring ha iya hi Felipe, "Mabautismohan ka kon kinasingkasing gud an imo pagtuo." Binmato niya, "Oo, natuo ako nga hi Jesus amo an Anak han Dios." Ginpaukoy han opisyal an karwahe. Linmugsong hira Felipe ngan an opisyal ngadto han tubig, ngan ginbautismohan hiya ni Felipe. Mga kasangkayan, hunahunaa daw hinin maupay. Hi Felipe nagwali, mga kasangkayan, nag-explain han karigsidngon han iya nabasa didto han propesiya ni Propeta Isaias mahitungod kan Jesucristo, nga Jesucristo malumo nga nagsugot, bisan hiya ginbinalbag, bisan hiya ginraysang, bisan pa ginpatay hiya, mga kasangkayan, waray hiya magreklamo, kundi, mga kasangkayan, gin-antos niya an ngatanan. Pero didan pag-explain ni Felipe, kay ano nahingadto man han bautismo? Kay ano nga sumiring man an eunuko or an opisyal, "Uy, aada naman iton tubig. Ano pa man it nakakaulang nga diri ako kabautismohan?" Karigsidngon, mga kasangkayan, an pagkarawat kan Jesucristo diri la pinaagi ha yakan. Kay damo yana nga mga katawhan nga masiring la, karawta hi Jesucristo pinaagi han pag-ampo. Karawta hi Jesucristo pinaagi hin pagbag-o ha imo kalugaringon. Diri ngay-an, mga kasangkayan. An pagkarawat ngay-an kan Jesucristo, han iya pag-antos didto ha krus, amo ngay-an an pagkarawat ha iya han pagpabautismo ha tubig. Kay ano? Juan Kapitulo 3, bersikulo 5, "Except a man be born of water." Mga kasangkayan ko, an pag-antos ni Jesucristo didto ha krus, dako ngay-an adto. Hallelujah, an bili. Amo ngay-an nga waray hiya lumusa didto ha krus. Bisan pa nagyakan an usa nga naraysang gihapon kay tutulo man adto hira naraysang nga lusad ngada. Waray gud lumusad an aton Dios. Gin-antos gud niya tungod han dako nga gugma han Dios. Kay pinaagi han pagkarawat ta kan Jesucristo, mapapasaylo an aton mga sala. May mga pagturun-an nga nasiring nga diri na kinahanglan an bautismo. Pero damo an nagsusumat ha Biblia nga importante hinin paagi. Usa nga paagi nga karawaton naton hi Jesu-Cristo. Kay amo an gibuhat, mga kasangkayan, han opisyal. Kamo nga nakakapati yana, mga katawhan dinhi ha Divisoria, ginsusumat namon ha iyo. Kita man nagbabasa han Biblia. An karigsidngon ngay-an, mga kasangkayan, han pagpakamatay ni Jesu-Cristo ha krus, paghigugma ngay-an niya ha aton. Ngan an pamaagi ngay-an para karawaton naton hi Jesu-Cristo, pinaagi ngay-an an pagpabautismo, pinaagi ha tubig. Papaunan-o, mga kasangkayan. Basahon naton an Mateo Kapitulo 3, bersikulo 13. An Dios mismo nagtutdo. Aton basahon. Hadto nga panahon, inmabot hi Jesus tikang ha Galilea, ngan kinmadto kan Juan didto ha Jordan, ha pagbautismo hiya ni Juan. Padayon. Gintalinguhan ni Juan nga mabalhin hi Jesus han iya nahunahunaan, nga iya ginsiring, "Ako kunta an angay pagbautismohan mo, kundi ikaw lugod it napakadi ha akon." Kundi binmaton niya sa iya, "Kaya ini na, kay dida hini paagi mahihimo naton an ngatanan nga ginkikinahanglan han Dios," ngan tinmangdo hi Juan. Ha iba nga version, mga kasangkayan, pagtuman ini han bug-os nga pagkamatadong. Mga kasangkayan, nagpabautismo hi Jesu-Cristo tungod kay hiya makasasala? Diri. Kundi, mga kasangkayan, nagtututdo hiya nga importante hin duro an bautismo. Kay ano importante? Kay nagbaktas pa hiya hin 105 ka kilometro tikang ha Galilea ngadto ha salog han Jordan, mga kasangkayan, para magpabautismo. Bisan pa man nadiri hi Juan, siring niya, "Pabay-i la ini, Juan, kay pagtutdo, pagtuman ini hin bug-os nga pagkamatadong." Kay kuman ni Jesus Christ, John chapter 13, verse 15, nagtutdo hiya aton para tumanon liwat naton. Basa. Nasiring adi, "Gintagan ko kamo hin susubaranan, basi sugaron niyo hin pagbuhat han ginbuhat ko ha iyo." Ano an ginbuhat ni Jesus Christ? Nagpabautismo hiya. Ngan, mga kasangkayan, an eunuko nagpabautismo. Pero it pagpabautismo tigamni, basahon naton an nasiring didto hi Felipe. Babautismohan ka kon kinasingkasing it imo pagkarawat han Dios. Diri nga didto ha Buhat Kapitulo 8, ha verse 37 or 36 nga tuunan, kitaa daw. Buhat Kapitulo 8, 36, 35 daw. Nasiring adi, samtang nagpadayon hira ha dalan, inmabot hira hin dapit nga may-ada tubig. Ngan nagsiring an opisyal, "Iini na hin tubig, ano pa man in nakakaulang hin pagbautismo ha akon?" Nagsiring ha iya hi Felipe, "Mabautismohan ka kon kinasingkasing gud an imo pagtuo." Dayon. Binmaton niya, "Oo, natuo ako nga hi Jesu-Cristo amo an Anak han Dios." Ginpaukoy han opisyal an karwahe, linmugsong hira hi Felipe ngan an opisyal ngadto han tubig, ngan ginbautismohan hiya ni Felipe. Mga kasangkayan, babautismohan kita kon kita sinsero gud nga naghigugma kan Jesu-Cristo, natuod gud ha iya. Ngan tigamni, mga kasangkayan, an bautismo diri wisik-wisik. Nga sama nga aton, praise God, nakikit-an, nga naobserbahan, lumusong hira ha tubig, ha salog. Diri wisik-wisik an bautismo. Kay an bautismo, ha Griego nga pinulongan, baptizo. Na ha English, immersion. Gin-i-immerse, ginlulubog ha tubig. Ngan an bautismo, kitaon naton hi Jesu-Cristo, 30 na an iya edad. Diri babautismohan an tawo kon bata pa. 30 na an iya edad. Kay ano? Ha Marcos Kapitulo 16, bersikulo 16. Nasiring adi, Marcos 16:16, "Matatalwas an bisan hin-o nga natuo ngan kabautismohan, kundi an diri natuo, paghuhukman." Mga kasangkayan, importante ngay-an nga may-ada kita pagtuo. Asya na nga pwede na kita bautismohan. Ngan ano man ini nga bautismo, mga kasangkayan? An bautismo, mga kasangkayan, sama nga ginkarawat naton an Dios. Ngan an bautismo nagluluwas ha aton. Kay ano? Pinaagi han bautismo, mahuhugasan, mapapasaylo an aton mga sala. Unang Pedro, Kapitulo 3, bersikulo 21. Nga amo an usa nga tigaman han bautismo nga nagtatalwas ha iyo yana. Diri ini paghugas hin lawasnon nga buring, kundi an saad nga ginhimo han Dios tikang han maupay nga konsensya, nga nagtalwas ha iyo an bautismo pinaagi han pagkabanhaw ni Jesu-Cristo. Mga kasangkayan, an bautismo, mga kasangkayan, nagluluwas. Tigamnan naton. Mga kasangkayan ko dinhi ha Divisoria, tigamnan naton. An bautismo nagluluwas sa aton. Mga kasangkayan, an bautismo nagluluwas sa aton. Mga katawhan nga ginbabaliwaray an bautismo, nananawagan ako ha iyo. An bautismo nagluluwas sa aton. Kay an bautismo nagsisimbolo nga ginkarawat naton ni Jesu-Cristo. An dugo niya amo adto naglimpyo han aton mga sala. An iya pag-antos didto ha krus, paghigugma niya ha aton. Ngan kon kita naluluoy ha iya, magpabautismo kita. Kon kita naluluoy ha aton kalugaringon, magpabautismo kita. Kay para mahugasan an aton sala, kay kon diri ngani mahugasan an aton sala, ha waray pagruhaduha, bibitbiton kita han anghel, ngan ilalapog kita ha impyerno. Kay ano nga ilalapog man ha impyerno? Kay makasasala man kita. Amen. Sumala ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23, nga aton na gibasa. Ha Buhat 2:38, basahon naton. Niyan nagbaton hi Pedro ha ira, "Pagbasuli ngan bayai an iyo mga sala, ngan magpabautismo an tagsa-tagsa ha iyo ha ngaran ni Jesu-Cristo. Basi pasayloon an iyo mga sala, ngan kakarawaton niyo an Espiritu Santo nga hatag han Dios." Mga kasangkayan, an bautismo ngay-an, siring pa ngani an ginbasa, balikon naton. Sinabi ni Pedro, paghinulsol. Waray ngani, amo ngani iton siring didto ha John chapter 3, verse 3. Waray ngani kita plano nga magbag-o it aton kinabuhi, diri gud kita makakakita han gingharian han Dios. English, except a man be born again, diri religion. Kundi magplano ngani kita, magbag-o na kita ha aton kinabuhi. Waray ngani kita plano, diri gud kita makakakita ha gingharian han Dios. Pero kon magplano kita, mga kasangkayan, siyempre, magpapabautismo kita ha tubig ha ngaran ni Cristo. Ngan kon magpabautismo kita ha tubig ha ngaran ni Jesu-Cristo, makakasulod na kita ha gingharian han Dios. Mga kasangkayan ko, siring dinhi, pagbasuli ngan bayai an iyo mga sala, ngan magpabautismo an tagsa-tagsa ha iyo ha ngaran ni Jesu-Cristo, basi mapasaylo an aton mga sala, ngan kakarawaton niyo naton an gasa nga Espiritu Santo. An Espiritu Santo, mga kasangkayan, nagbabag-o ini ha aton. Mga kasangkayan, bangin nag-isip ka, matadong naman ako, diri na ako pabautismohan, kay para mahugasan an akon sala. Siring ko pa ngani, may sala kita nga napanunod kan Adan ngan Eva. Kay bisan pa man an pangulo han mga, hi Cornelio, pangulo han mga sundalo, nagpabautismo hiya utro, mga kasangkayan. Kay an ngaran la ni Jesu-Cristo amo la an may kagahom nga mapasaylo han aton sala. Sanglit hi Cornelio ngan bug-os niya nga kasambahayan, nagpabautismo hiya. Bisan hiya matadong buotan. Buhat 10:47 ngadto ha 48. Nagpabautismo hiya bisan hiya buotan. Kay ano, requirement ini para mahugasan an aton sala napanunod kan Adan ngan Eva. Buhat 10:47 ngadto ha 48. Ginparawat han Espiritu Santo ini nga mga tawo, sugad gud han aton pagkarawat. ngan may-ada pa makakapugong nga, may-ada pa ba makakapugong ha pagbautismo hira ha tubig? Sanglit nagsugo hi Pedro, bautismohi hira ha ngaran ni Jesu-Cristo, nga naghangyo hira nga magpabilin hiya dida ha ira hin pira ka adlaw. Mga kasangkayan, bisan ngay-an kita buotan, matadong, kinahanglan ngay-an gihapon naton nga magpabautismo ha ngaran ni Jesu-Cristo. Kay ginbautismohan an pangulo han sundalo, upod an iya pamilya ngan han mga kasundalohan, nagpabautismo hira. Ngan kon ikaw, mga kasangkayan, wara an imo bautismo diri ha ngaran ni Jesu-Cristo, kinahanglan mo magpabautismo utro. Kay hin-o man ngay-an an nagpakamatay ha krus para kita matalwas? Hin-o man an ngaran na may-ada kagahom nga mapasaylo an aton mga sala? Ha Buhat Kapitulo 10, bersikulo 43, nga an ngaran ni Jesu-Cristo, hiya man la an may kagahom nga mapasaylo an aton mga sala. Sanglit, mga kasangkayan, kon ikaw man nabautismohan ha diri ngaran ni Jesu-Cristo, magpabautismo ka utro. Kay amo ini ginbuhat han mga disipulo pa gud, mga kasangkayan. Nagpabautismo hira utro. Buhat, Kapitulo 19, bersikulo 1 ngadto ha 5. Diri na maiha, mamati kita hin maupay. Basa. 19:1. Samtang nakadto hi Apolo ha Corinto, naglatas hi Pablo han lalawigan ngan inmabot hiya ha Efeso. Didto iginkita hiya hin tinun-an ngan iya ginpakianan hira, "Ginmarawat ba kamo han Espiritu Santo ha pagkarawat niyo han pagtuo?" Binmaton hira, "Waray gani kami makabati nga may-ada Espiritu Santo. Kon sugad, ano man an pagbautismo ha iyo kinarawat?" Nagpakiana hi Pablo ngan nagbaton hira nga bautismo ni Juan. Praise God. Padayon. Nga nagsiring hi Pablo, "An bautismo ni Juan para adto hadton mga nagbasol han ira mga sala." Ngan iginsiring ni Juan nga an mga tawo han Israel nga tumuo hira hin usa nga tiarabot sunod ha iya nga amo hi Jesus. Padayon. Han pakabati nira hini, ginbautismohan hira ha ngaran han Ginoo nga Jesus. Amen. Ngan ginpandugan hira ni Pablo han iya mga kamot, nga nagyakan hira hin magkalain-lain nga mga pinulongan, nga nagpasangyaw liwat han mensahe han Dios. Mga kasangkayan, damo ini nga mga kasangkayan nga nagwawali gihapon han maupay nga sumat. Nga, praise God, kinahanglan la nga karawaton ni Jesus pinaagi hin pagyakan nga, "Ginkakarawat ko ikaw, O Dios, sa akon kinabuhi." Mga magtotoo na hira, mga tinun-an na hira kay ano, nagba-Bible study na hira sulod han simbahan. Ngan an ira bautismo, pagbautismo la hin paghinulsol. Mga kasangkayan, paghinulsol la. So, siring pa ngani ha Lucas 24, bersikulo 47. Basahon naton. 24:47. Nasiring ngadi, ngan ha iya ngaran kinahanglan igwali an ngatanan nga mga nasod, tikang ha Jerusalem, an mensahe mahitungod nga pagbasol ngan pagpasaylo han mga sala. Praise God. Pagbasol, kailangan, oo, okay iton pagbasol, maupay ito. Pero kinahanglan mapasaylo gihapon an aton mga sala. Ngan, ano man an paagi nga mapasaylo an aton mga sala, pinaagi la ha ngaran ni Jesu-Cristo. Kon ikaw nagbautismo hin iba nga ngaran, nagpabautismo ka, an siring didto ha Biblia, Mateo 20, bersikulo 19, an pagbautismo ha ngaran Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Usa la adto, mga kabugtoan, nga sugo. An pagtuman adto, mga kasangkayan, amo na didto ha Buhat 2:38. Kay an ngaran han Amay, Isaiah 9:6, ngaran ni Jesus Christ. Hiya an waray katapusan nga Amay. An ngaran han Anak, Mateo 1, bersikulo 21, hi Jesus Christ. Ngan an ngaran han Espiritu Santo, ngan hi Jesu-Cristo, Espiritu hiya, mga kasangkayan. Sanglit, kinahanglan specific an aton bautismo. Kinahanglan ha ngaran gud ni Jesu-Cristo. Buhat 4:12. Kay kon diri ha ngaran ni Jesu-Cristo, kinahanglan bautismohan ka utro. Inaagian an katalwasan, pinaagi gud la ha iya. Kay ha bug-os nga kalibutan waray lain nga ngaran nga iginhatag han Dios han mga tawo nga sadang makatalwas ha aton. Sanglit, mga kasangkayan, magpabautismo ka na buhat. Magpabautismo ka na. Kon may-ada man kumada ha iyo nga nagahangyo, nagwawali kan Cristo, ngan karawaton hi Cristo pinaagi pagpabautismo, ayaw pagruhaduha, pagpabautismo na. Kay Unang Corinto kapitulo 6, bersikulo 12, ginbasa na kanina, yana an adlaw han katalwasan, bangin buwas kapakyasan. Yana an panahon nga kita nakabati han pulong, bangin umabot an panahon nga waray na magwali ha aton. Sanglit yana an kapanahonan nga karawaton naton hi Jesu-Cristo. Damo nga salamat, an Dios magpanalangin ha aton. Praise the Lord.